Hnub no kuv tuaj yuav kiag tau tus me hluas na, nyob rau lub zos Mus Laum na, no kub zoo tas zog li na. Kub zoo li qhov nej pom ntawm no, twb yuav thauj rov qab los mus tsev tam sim no na. Tua ob lwm no ces yuav laib tus no thiab yuav laib ib tug tso rau Moos Cab na, ib pliag kuv mus txog Moos Cab kuv mam li muab yees rau nej sawv daws saib na. Tus no kuv yuav coj los nyob rau lub zos Phu Nyees sab Moos Khu kiag na. Yog li no tsoom phooj tsoom ywg sawv daws npaj siab saib na. Kuv yuav coj los nyob rau sab Moos Khu ntawd, yuav los nrau rau sab ntawd rau peb sawv daws saib na. Yog ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus li na. Ces yog li no kuv yuav coj los mus tu nyob rau sab Moos Khu na, ces tshuav ib tug nyob pem Moos Cab pem thiab, ib pliag los ib yuav los thauj tus pem thiab ces tej zaum ib yuav dhau mus tsev na. Kub zoo kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no, tus nyuj seej tshaj plaws li na. Cab hauv nkuaj los ces tuav kaus ntswm cab los xwb, yog li no npaj siab saib rau lwm zaus na. Rau tes rau taw zoo li qhov nej pom ntawm no. Zoo li qhov nej pom ntawm no. Tus no loj kawg nkaus li na. Qhov no tam sim no nyuj mos mos thiab tsis tau puv txaus thaj tsam li ib mev xya caum lawm na. Qhov loj, ho qhov ntev thaj tsam li ntawm, yeej tsis tau muab ntsuas thiab tab sis qhov ntev yeej ntev kawg nkaus li thiab na, thaj tsam ntawm 80 tawm rau 90 ntawd. Yog li no mus txog tsev kuv mam muab ntsuas tua cees rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib na. Tab tom yuav thauj no los mus no na. Peb tseem nres pawg lug no, tus tij laug no tseem ua ib daim ntawv rau peb, ces peb yuav thauj los mus tsev na. Yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb, ib pliag no kuv yuav coj nej mus saib tus nyob rau Moos Cab na.